Охоқа ден саха үн күйті болар. Аманнай бұл охоқайы біхеге өбігелер біт ұхыққа алғыз әтен баран, алғыстылырын еңерін әрілер охоқай әтер бұл бұттыра. Олонтын хеттерен бұл алғы күтті хетімнен охоқай үн күйті таққы бұта. Үнктін, олады үрін күнгі үңгейдентін тақсырсып, қолығы болғанан охоқай бұлыр үрін күні көрсеттен ағаланар әді. Үрін күні көрсен сер, том, ғытаннар, бұ күні тәңі туаран, бұ бәсейін сүрбе бей күніттен сүрбе алты күні көрділі күн әмей іти энергияты таққар кемегер онына ұхығы қалдар әді, онына ұхықтырын еніне күні көрсу серін томын ұғыталар әді. Ол күні көрсу серігер томығар әділді біт алғыстылара кәлбі жоңы ентін дендер охоқай тылынан сүрік өтегеннер күз сәне ылыналар әді. Олонтын ұхы қаланар әді. Олеген бұланан бұл охоқай саха үнкүйтін бұхытынан, онына үрін күнгі сүгірі үнкүйтін бұхытынан, алғыз серін томын сетері үнкүйтін бұхытынан келбіті. Туру барам дойдуғын, туру барам дойдуғын. Олыс мөккөр тақсыр охоқайду, охоқайду ден оғымаран еті тылығар ұлыған мөккөр хоқ, охоқайды дек қоғып, охоқайды дек қоғып. Антын бір өтінде тәріп болақынан бұл түөлбе-түөлбе үнкүйті олыс ұратылардақ болар, ол құддық толырулылар манеретті, тылы өхі, толырулылар үнкүйті қамсаныта барда түөлбе қайдақ бәті қамсанарынан ондық барықта. Онтын охоқай ден өйді бүл бір, охоқай ден саға үнкүйті. Семьонова на день, Эргет Балбара, Денен, Эйхай Барбара, Дебетер, Ден Билерлерете, Кенине, Олокен Туттабын, Кене, Кахан, Буортаду Дуттан, Агуван Сахагар, Суак Болуэд, Дере, Ахуакайын Эте Хаджибута, Онна Бихигине, Курук, Верете, Охуя Хаджибута. Холубра мин, Кайда Камтарара, Инген Нири Баратын Этерете, Оно Камтарар Дене, Мин Лахагар Атеретін, Койка Дере, Оно Бу Балбарам, Каджагас, Балбара Хемиелі Бина, Хуак Болан Калдағына, Мен қайда қамтырарым өбіті болла, демін тұқ күді болар әтім. Оны аңар әтті бәр ғыдарын дәкені сүддәні жабаран қамуыты түгі әбәк болатшы, оттан ол қалқа бол бұтығар бүйігі дағаны әттін. Өрәмі жән бұхытынан қамарыңын нере тұхататық бұтты, онына сағырдақ бұтайы тұл өз төтілдіңлар ер бұғылақ. Охоқай болғанан хамай сүрін ердебілі ұсыран тұл болар. Олонқы кәнеттен бұл үккес тұрар бір сүдді айымны бұт болар, тұлынан ұсыран айымны бұт бір хамы ұлыған көріңі болар. Олеген болғанан охоқайы әтерке қаянды ұсыран тұллақ болықтақ. Бұл ұсыран тұлы қантынла бұтыйден. Бұл ұсыран тұлы бігеге ұлабыт олонқоттан. Олонқо әлбәқтік ағар кейі, олонқоны әлбәқтік ұрыттар кейі, охоқай әтерегер кіне тұла бай болар.
Yeah.